ver, apágalo otra vez y préndelo. Ya no le hizo, ¿verdad? Bueno amigos, como pudieron escuchar ahí un poquito el sonido que hace cuando prendemos el aire acondicionado en este 2013 Dodge Caravan. Lo mismo pasa, o es el mismo procedimiento en las Country. Sí, creo que la Dodge Country también, que es el mismo procedimiento en caso de que tengan este problema de que hace el clic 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 aquí. Si le prendemos, Froilan, a ver si lo hace para mostrarles aquí más de cerca. Es muy sencillo de detectarlo. Trae dos. A ver si les puedo mostrar. Ya apágalo si quieres. El otro está en la parte de abajo. Miren, aquí está uno y el otro está aquí abajo. Son dos, pero este es el que está sonando. Aunque pues pueden reemplazar los dos de una vez si gustan, o pues nada más reemplazar el quebrado, ¿verdad? Pero en este caso pues está sonando. Este es el que vamos a reemplazar. Es el que abre y cierra la compuerta de aire frío a caliente. Entonces es lo que vamos a quitar ahorita. Pero les voy a mencionar, les vamos a mencionar lo que hicimos para quitar toda la cobertura, para poder llegar a ellos. Nomás déjenme recojo un poquito aquí. Vamos a tener que quitar, bueno, esta cobertura que va arriba de la camioneta. Aquí en la parte de arriba va así, va sujeta por dos tornillitos, son de cruz. Ahí está uno y acá está el otro. Trae unas tapaditas de plástico que ahorita se las muestro. Unas tapaditas de plástico que con un desarmador planito se retiran bien fácil. Son estos taponcitos que van puestos aquí en la parte de arriba. Con un desarmador plano los quitan. Y una vez ya quitando esos, tienen el tornillito de cruz, que también aquí ya los tengo. Son unos tornillitos chiquitos de estos. Ok, ya quitamos esa. Y si pueden ver, tiene unos clips aquí de plástico. Ya solamente lo jalan hacia abajo, y ya sale. Tienen que quitar tienen que quitar estos de aquí también. Bueno, aquí me estorba la esa. Bueno, pero imaginen que este panel está pegado a la pared, a la parte de la camioneta. Entonces tienen que quitar ese. ¿Dónde están los otros pedacitos? Fueron los que iban aquí. Los lavó Nancy, ¿verdad? Allá los tiene. Pero bueno, son puros el portavasos y todo esto sale bien fácil. Miren, son puros. Este no tiene ni clips. Este sale nada más para un ladito, ¿verdad, Fran? Sí, son puros. Sale para un ladito, miren. No tiene nada. Puros. Este también. Miren, no lleva nada de tornillos, no tengan. No, pues claro, hay que jalarlos con cuidado, ¿verdad? Este es el que va acá en la parte de. Va aquí, va así. Entonces, miren, nada más tiene esos clips ahí en la parte de abajo. Es todo lo que tiene. Bien sencillo, porque ese va pegado acá arriba. Entonces da la vuelta. Y lo que pasa es de que este lo agarra. Este va en la parte de arriba del otro, de este pedacito. Aquí tiene miren, puros clips.
de estos que tienen que jalarlo, no tienen que quitar nada más. Entonces bien sencillo. También quitamos con un T45 el cinturón que va aquí en la parte de abajo. Y de este lado es como un 20, ahorita les digo que es un tornillo, es el del cinturón también. Este pues da hasta la parte de abajo. Aquí está, miren. Este lo van a ver ahí. Este nomás le dan vuelta de aquí y sale fácilmente. La rosca está en la parte de adentro, o sea que sale esto. ¿Qué lado es el grandote, Froilan? El que está en la matraca ya. Ese, ¿qué lado es? Yo estoy usando un 13-16, no se alcanza a enfocar, pero es un 13-16, más o menos es como un 20. Oigan, ahí está el ruidito y está apagada la camioneta. Como un 21 más o menos es el size del tornillo. Y pues bueno, una vez quitando los dos tornillos esos, pues ya nada más queda el panel pegado aquí en la pared. También hay dos tornillitos que van aquí en la parte de arriba de cruz que hay que quitarlos. Se quitan y ya hacemos esto para un lado. Son unos cuantos clips también que tiene. Miren, aquí van unos clips, pero pues ya nada más le jalan con mucho cuidado. Aunque no pasa nada. Miren, aquí se quedó uno atorado que es este. Pero bueno, ya una vez removiendo esa parte, vamos a quitar aquí lleva una tuerca. Aquí lleva otra tuerca. Y allá atrás donde ven esa puntita azul, en la parte de aquel lado hay una tuerquita también. Son 10 milímetros, son las que está agarrando el bracket ahí de la línea del aire. Ahí agarra las líneas, entonces hay que quitarlos. Y una vez ya que hayamos quitado eso, pues tenemos acceso, podemos ver aquí dentro de esta parte, que es donde están los blenders, los actuadores. Y pues bueno, vamos a quitar este fácilmente también se quita. Son 2 T20, son de estrellita. Y bueno, déjenme y lo empiezo a quitar. Aquí tenemos el nuevo. Ese es el número de parte, aunque en cualquier autoparte lo pueden cambiar. AutoZone, Advance, O'Reilly's, Napa, todos lo tienen. Miren, lo que se daña son unos engranes que van por dentro, que hacen que abre y cierre la compuerta. Pero bueno, lo vamos a reemplazar ahorita. Tiempo los cabrones. Bueno, entonces aquí, para que se nos haga más fácil, lo que voy a hacer es desconectar el sensor. Miren, aquí en la puntita solamente le voy a presionar y miren, ahí sale fácilmente. Hay que desconectarlo para que me dé más espacio de llegar al tornillito que está aquí luego. A ver, vamos a ver si pueden ver. Ahí lo estoy apretando. Déjenme. El primero, a ver, ponlo por ahí donde lo podamos ver, porque vamos a ver, tiene uno aquí luego, el otro lo tiene por acá atrás. Vamos a buscarlo. Está por aquí en la parte de arriba. Empezaron por aquí, por aquí es rápido. Y lo quebraron. Y lo quebraron los hijos de su... Y el otro está aquí en la parte de arriba. Luego aquí en la parte de arriba está aquí este borde. Y aquí está escondidito. Hay que meter la cabeza un poquito para poder verlo. Aquí está el otro tornillito. Y
Aquí pues ya nada más lo vamos a mover. Si no, tenemos que moverlo de lado a lado. Aquí sale luego. Y agarren el otro de la misma manera, el nuevo, y así mente lo van a poner. Aquí al momento de poner el nuevo, abran la compuerta un poquito para que el viejo, para que estos engranes embonen con los que manipulan la compuerta. Como quiera que sea, no hay pierde. Ahí va a dar el tornillito, va a dar con el hoyito que va cada cual. Sí. Pero bueno, aquí los tornillitos que acabo de remover, los que sostienen el blender, son T20, es el que estoy usando de estrellita. Ya los quité, ya como vieron, ya los apreté también. Ahorita pues lo único que voy a hacer es conectarla. Aquí está, y la vamos a probar a ver si funciona. Asegúrense que haga su clic ahí. Ahí está, ahorita lo vamos a calar. A ver, dale vuelta, Roland, para ponle en el caliente, luego en el frío. A ver, dale Préndelo una vez más, Nancy, nomás. Ahí está, la compuerta abre y cierra, tenemos aire, ya no se escucha el ruido, entonces hicimos buen trabajo aquí al cambiar ese era el problema. Ok, entonces ahorita para ponerlo para atrás voy a poner su tornillo allá, de aquí y el que va aquí arriba. Muy bien, entonces. Bien, aquí hay que asegurarnos que ya estén apretados los tornillos, no los aprieten muy bien. Solamente al llegue y un poquito más, porque pues este es plástico, para que no se quebren. Los tornillos nada más son para sostener esta parte de aquí y no anden por ahí bailoteando. Bueno, entonces ahorita lo único que vamos a hacer es poner la parte para atrás. Miren ahí, Froilán ya está poniendo el portavasos. Ese no lo necesitábamos ni quitar. Bueno, posiblemente. Miren. Pero bueno, vamos a pegar esta parte de aquí hacia acá. Miren aquí una vez de guía para que no se equivoquen. Allá da justamente el cinturón, baja hacia al hoyo donde va puesto, y aquí de igual manera aquí baja el tornillo donde va conectado. Lo conectamos, ningún problema. El clip ahí va a dar ahí. De aquí, miren, ahí va a dar también. Aquí solamente ya le damos un empujón hacia adentro. Ahí se pegó. Y aquí de igual manera. Miren, no sé si lo mencioné al principio, aquí lleva el tornillito también. Pues estoy usando el T15, pero el T20. El T20, aquí lo apretamos. Y aquí, a ver, Froilán, esos son de cruz. Son de cruz, ok. Aquí, ahí son los dos tornillitos de cruz que les comenté al principio. Ahí están. Los vamos a apretar. Sí se puede. Okay, aquí ya estamos apretando los tornillos. Puede ver, estoy apretando el de atrás. Aquí sí asegúrense de apretarlos bien porque son los del cinturón de seguridad. Con eso tiene. Y ahora voy a apretar el otro. Aquí con el que es T45. T45 o T50 lo pueden hacer. ¿Cómo se llama? Bueno, pues aquí ya apretamos los tornillos. Estos del cinturón. Aquí pues le puse un poquito de cinta adhesiva o tape. Del que tenga, no importa. Porque
como ya le habían hecho trabajo antes en el dealer, no sé qué pasó, pero la cosa es de que esto estaba muy flojito, entonces no ajustaba bien, y pues quise ponerle un tape para que quede bien apretadito y así pues no tenga fugas aquí cuando prendan el aire acondicionado o calentón, porque quedaba aquí entreabierto. Entonces si lo dejo así va se va a fugar el aire por aquí y no va a salir bastante en esta parte, en las salidas. Entonces eso fue lo que hice. Ya puse esta tapadera también, la tapa de aquí, portavasos. Aquí bien sencillo, pues también nada más meten el cinturón por la partidura esta. Se acomodan y es todo, ya quedó. Ahorita pues voy a poner esta parte, va así, de esta manera. Así, para que se guíen, pues pongan esta, pues aquí tiene un hoyo la parte de la camioneta, no pueden verlo, pero bueno, aquí está un hoyito. Y miren, lo doblan un poquito. Bueno, trabajar con una mano sí es complicado, ¿verdad? Pero bueno, miren, acá ya. Ahí está. Vamos a ver. Ahí está. Ahí quedó. Y bueno, aquí ya nomás le presionamos. Aquí lleva un tornillo en la parte de atrás. Te voy a poner su tornillito. Bueno, en sí lleva dos. Uno aquí y otro acá en la parte de arriba. Pero bueno, ahorita Froilan fue a comprar otra parte. Fue el que los quitó y no sé dónde los puso. Ahorita los ponemos. Ya nada más resta poner esta parte de aquí del techo y sería todo. Lo único pues que hacemos, empujarlo, ponerlo, lo empujamos. Vamos a ver si puedo lograrlo va de esta manera. Listo. Ok, entonces aquí lo que vamos a hacer es nada más meter el cinturón que está en la parte de atrás. Lo metemos por aquí. Queda en la parte de adentro. Ahí quedó. Aquí le pegamos. Bien, ahorita nada más le vamos a poner los tornillitos que van aquí al lado. Mira, no quiso. Ahí está. Le ponemos el taponcito que les había dicho al principio. Ahí está su taponcito. Ponemos el otro. Ahí quedó. Ponemos el tapón. Y ahí está. Y pues bueno amigos, sería todo. Creo que pues ya nada más nos faltan los dos tornillitos aquí en la parte de acá. Pero esos pues mi amigo Froilan los tiene, no sé dónde los puso. Pero ahorita los conseguimos, eso sería lo único que falta. Y pues bueno, ahí les dejo el video, espero les guste. En caso de que tengan un problema parecido, pues ya saben cómo hacerlo, ¿verdad? Cuídense y nos vemos la próxima.